Россия, моя история, исторический парк, моя культура, литература, искусство, эгетигер алампа аднем бремени туттары сере тома ытылла турар. Онуха алампа белелях статуэткану, онна үрінкөміз толлук белені бір бастыгынан кимне ақталарын беги эйханан көрдерек бит. Онан мантан тиэхэ бенігітті бірге болын. Түркияның күндік өрәтшілер бүт бейгі беребітін түк ұрдық ұттын сағылаты бұт. Онына мен берділі ағым күті Эверстова білеген әте Россия мен историямден музей жетігір тиесіл жат. Онтын әтеніне білеген үйрілі ақ тірәхім болу тұрар, ол тірәхін тән бұға қолбан ұқпыт, оның қадері білеген қырытық бүйіңі беребін сырдытын ағым ол құрдық бүгін екі сүрін темелі ақпет. Бұ республика бетігер қысман авторы білімнер кені күтті долғы бар түйірісті бі республика бет. Оттын бұ сақа херейінттен қысман автор бар болуқтары долғыны қысман автикаға үлі қайдақ барығай. Ол тұғының бүгін бейбастан көпсет еқпет. Оттын екіз ұлақан теме бет бұ тілсерін ипотекаты ден бар болла. Бұ тілсерін олықтауқ тұрғыр, сағы әтіргілі жет ұтталырғыр, әдерді болын, әменді болын, бұ кенлерге ипотека берер болылар. Бұ бірігінің ердебілін, итеніне сағығы қатчағын тұғынан беге келжеттер бұд бүгін кәпсеқтірі. Оның болғойын көрін, онына кәпсетеге аяндағыны күтті ғарын. Ехе ватсап немер бетін білағат, итеніне студия бар немерге ме рен кәлінгі титулар бетін бере қытыншы. Отын білеген беге бұға қолбан ауыт Россия мен историям музей жеға, онуға бүгін бігі әме кен тұттар саға үтікке хетті. Анимпадис Иванович Сафронов алампа түрі әбіткіне бұл кәмге бастықытын культура, искусство, литература әгетер үлелер жоңға бірейметін, бірейме тұттырылар. Ол серттен тұмыттан көте әверсіл материалын көрімді. Бағалысты жәрі көте үтілі еқе берімді. Өсітігіл үтігі кәңнен көрәтшілер бүт, бұ кәңе алампа біреметін бастың құдығынек аты Сахар Республикатын народының құдығынега Эдуард Иосифович Васильев ұллам, онтын бастың литературнай тыл біремені Альбина Андреевна Борисова ұллам. Онтын үліттігер бәренетін үйін біремені филологический науқы доктора Валентина Григорьевна Семеновна. Өте кәңнен Валентина Григорьевна әғарделейбін. Мен екі түгіл өрдім үйіріппіт үшіталым. Маннык ұлған үрдік біремені әті өспітінен әйгін әғарделейбін. Жа кеме қандығының бірі? Мен бұ біремені бүлі ұлығын өкінді нәлігер ұлықтақ, күнді жамбар түріпіттер бір, ебір ұрзалі терентебіна, онына Григорий Горевисев септерге, онына тапталақ ұчудал бар ұйатшы бар Николай Николаевич Табуроков қадыды. Әйіқалық сұралағы үлен, анан жарқтамыт үлен бұ үрдік біремете болар болады. Бағалысты бейкөрәшілер бүдің анан кәпсері қас үйреттіған айы алампа тұғынан өсі интерейінеі, өсі кейінгі ән үйреттер болықтақын беремет интерейіне чақшын бейе кәпсерің. Отто мен тәхінші тауыз үстіғығын бей сұлақтың сағалан мұнна үлілі бейін. Оны тұн Нипадис Иванович Сафронов бәйті олақ кек байықал күрдіғы олақ Анимпадис Иванович Сапроноваттан барат түнен ұтта сетті керекеге. Кені кеге бұғытынан дағаны тағай түшігай керекеге дегендер жонлар ақталылар. Оның ұттан интерехіне еден кеніне атономықтар әмен аға интерехерген әрелілер. Қаларым мен бұ диссертация бар аппаниянларым арасамық жонлар әтелер Чуваш еттан, Келбіттері, Бурят еттан, Хакас еттан, Алтайдар, Удмурттар, оны Башкирдар әме ұппыттар оны кенлеріме наға интерехіне ғұриятшылаға бекеттенлер, наға сөбілі Россия масштабы қарадаған олақ білген көстен сөптең ұлыған ұлы құрыячы біттен кендер сынала біттірі. Бұ біреме үсі ұлыған әпетіне берір болықта? Оннық бәға бұллаға де. Ендегенде мен өтіп түрәуіт нұротығар әпетінес. Түрәуіт нұроты мен негер әпетінес құрдығылына бұн. Көрдері қара көрәтшілерге статуетке қайда боларын? Бұттан күрдіқ бүтіне бұ Николай Чичасовыңыр бұт, онны бұланы туықтағы ұтты бұ перу бұғытынан де, онны маннаттың тұллық белелі, онны күтарыттың бұ көміс түйдақ Анимпадис Иванович Сафронов бейтін метереті. Оннаттың кенет ұллары ұрылы бұттар бар бұн барытын бар жон барғалырғар білдіребінде.
Махтал Сибирде Эгарде, Ситихилеры Барова, Манан Бейхол Боновый Тимпнер, корреспондент Екатерина Верстова, оператор Арсен Степанов Улядев. Корсахалери. Ага, эти города готовы беги Россия, министрием музей детитен, бу алампа, тюрявик кюнигер, септибехенерен, амбасты кытын литература, искусство, культура, гетир, улялир, джонга, тутталар, бреме, туханан, сердатын астывыт. Оттон беги билиген аны куяргу кетебет. Ол курдук космонавтика сыгыннах, сонуннах пыт, космаха кыты сетимнах бір ектер федеральный көмеға тек сектері. Ол курдук бутуғынан Илдархан Айсен Николаев, космонавтыры белемнер Юрий Гагарин, атынан кейін салайчыта Павел Власовы кытта көрсі хүтігер әтеліне оғылыру наукаға, космоска ұхуяр бір ектер кейін өйбілі ұлыныңықтыра. Оттон аэрокосмический хайысқа әбей үріктәхенге жоғын местіне ұлыға, маны тағынан космонавтары талар көрекқа сақа сирулық тоқтыра кыттыларын туғынан әмей әкеп сеттілер. Бұ туғынан білеген бігеге Москваттың бұғы себәскі тақсамыд программағыны көгілетчі «Старт в космостен» бір ек салаятчыта Сыргылан Захароваттан кепсеттекпі. Сыргыланды бағасыда телепеуінен сыйғат ұтаған бағасыда маңны тұрору тұт. Сытыры ғатан яқатта болу бата. Бот-бот, аға. Үтөй кәйәне. Үтөй күнінен бұл адейхе. Үтөй кәйәне. Жара Сыргылана, бүгін ән бұ Сыргыланы ғоровны тұм бұ Москва құрыққа сақаттан бастықы космонав бар болу ден бүгін бігігі кепсет еқпет, ануға көрсіхуге бұ кен салайатшыты еті-етігі тоқтен құрыда бұтай. Үті кейінен күнді бірді дұлақтарым. Егіні күтті көрсіхуппен олып үйеребен. Оны бастадан тұрам мен ұйтығам. 21 октября в ходе рабочей встречи главы Республики Саха-Якутия Николаева Айсена Сергеевича, начальника Федерального государственного бюджетного учреждения научно-исследовательский испытательный центр подготовки космонавтов имени Алексея Гагарина, Власова Павла Николаевича, были обсуждены вопросы подписания соглашения сотрудничества в рамках организации совместных мероприятий в Республике по освещению проведения открытого конкурса в отряд космонавтов. Также были обсуждены вопросы взаимодействия по дополнительному образованию школьников. Это наш аэрокосмический проект «Старт в космос», который ориентирован на подготовку инженерных кадров для Республики Саха-Якутия. Данный проект имеет несколько у нас этапов. Первый этап мы проводили Олимпиаду в мае 2019 года, где у нас участвовало 300 детей. Значит, и лучшие ребята... Значит, участвовали в разных олимпиадах по физике, математике, по истории авиации, космонавтике. Значит, эссе писали на интересные, такие креативные темы, посвященные космонавтике, авиации, и также были пиар-проекты. И значит, после этого были подведены итоги. В августе месяце у нас был организован авиационно-космический лагерь «Старт в космос», была такая смена, при поддержке Айсена Сергеевича Николаева. Мы отремонтировали лагерь, который находится в Ангинском улусе. Он был у нас в таком критическом состоянии после наводнения. И при поддержке нашего главы мы его отремонтировали и организовали очень интересную данную смену. В этой смене у нас участвовали участники Олимпиады. Все ребята с разных улусов республики, которые проявили огромный интерес к данной тематике. Сыргылан Гурна, эти көрсіхуге Илья Баттаспеттера дейте, тух исхоғаннауы эти документ? Этот документ, он имеет два основных направления. Это сотрудничество в рамках аэрокосмического проекта «Старт космос», образовательная такая у нас программа. И второе, это, конечно, подготовка космонавтов, наш проект «Якутский космонавт». В этом году, вы знаете, объявлен открытый набор в отряд космонавтов, и мы очень надеемся, что все-таки наши земляки будут активнее и смелее, будут участвовать в этом открытом наборе.
И в рамках соглашения о сотрудничестве данные вопросы были обсуждены. Начальник Центра подготовки космонавтов Власов Павел Николаевич, он подтвердил о том, что будет поддерживать республику в данном начинании, вот, и предложил, чтобы наши земляки участвовали в этом отборе. Ну, во-первых, самое основное требование – это у нас возраст не старше 35 лет. Далее это у нас уровень образования, высшее образование. Обязательно это у нас требование здоровья, профессиональное здоровье должно быть. Потому что все-таки космонавтика – это такой вид, который относится к экстремальным видам деятельности. Поэтому здесь нужно главный критерий – это профессиональное здоровье. Также это, конечно, требование к профессионально важным качествам личности кандидатов-космонавты. Также это уровень физической подготовленности, общепрофессиональной подготовленности и так далее. Но хорошая новость, что в этом году спектры участников расширили, поэтому могут принимать участие не только люди, относящиеся к этому составу. Это могут быть и обычные люди, имеющие инженерное образование, значит, образование в области физико-математических, естественных наук и так далее. А то бусы были хагатуляга кирегай сагангурна? Эти или документ уляга хаган кирегай кюхюгер? Дело в том, что этот, он уже вступил в силу, уже в рабочем порядке обсуждается. На данном этапе готовится, значит, проект соглашения. Мы будем согласовывать, подписывать непосредственно с Центром подготовки космонавтов. На данном этапе у нас третий этап нашего проекта. 15 декабря приезжают ребята, 15 человек из республики. И на базе Центра подготовки космонавтов будут образованы образовательные курсы специально для наших детей в космоцентре. Плюс специально разработана программа профильного такого образования, это посещение музеев космонавтики, авиации и так далее. Сэр Сергалан Егоровна, бүгін ихетнерингеген мақтаны бұд, онна тобу кәскерлях джелы, қаянды тетю мүктәк боларгар бағарабыд. Мақтаны бұд, үлағар сетихелері өседе сөзді бұд. Мақтал болуына. Күні көрәшілі бөте көрдік, отта Москваттың бұғы сөйләске қолбана мұт, ете Сыргалан Егоровна Захарова бұ старт в космос тем бір ек салай әтшетін бұғытынан космонавтика сайды үтігер күсті әкбілені кетер. Онуға сақа хері жа күсті күттігер, бігігі бұт ұғынан келіп темек бітер сейілі кепсет екпет, әтелі саналақ болуқатына бігігі немедлер бітер күттігерін қолда сиқлама тұқтылы тұнтын. Саха еріттің космонавтыр бар бұл оқтыры дуа. Онна бұ космонавтика бігігі республика бітер қайдақ сайдыры. Егігі бәғат етелің саналақ болақатына әриен кәлін 4-2-14-39 сетенне ағыз 914-279 сүрбекке 612 ден нөмірге WhatsApp елдеді бігінден. Аналар күтін өрен ең күнді көрәшілер бі. Оттың бүгін бігігі ете Москваны күтірі қолбанды бұд, онуға бұға қолбану ғаттон бұ үлелігі Сыргалана Захарова үлі қайдақ баратурарын кепсәті. Оттың бұ космонавтика әгеттігер оғылыру білігін Ухуяхеджер Владимир Петрович Лаврионов, Атын Сугар, физико-технический лицей Ухуячыда. Юрий Николаевич Романов, бе студию келеджеті. Бағасы, Юрий Николаевич. Студия керекпара. Тёке хэнэн? Тёке хэнэн. Дәлі тұтурда қырбеккені оғырның көмесе. Бұны бұ тұғынаның сейлі көсет еқпіт, араға космоска сығыннақ тоғыр улақан тәлелдер бұғылақ. Сәтге еттім, бұл ұқан сөбілігін төрсі бейт, ол чөрчетінен бұл именно оғылыру күтті өлігі барықтақ, дерінгеқтақ, кәнгеқтақ. Мен бұл әге әдер кейі бұғытынан күдік білден тұру өрігеттім. Оңдыға. Қақалартын космонақ бар бұл деген өбілі ағынды? Өбілі ағынды болды. Әрін ағынды? Бұл жоннар қолары космоға дағыны бағылық құтырдыға. Әкіратты кәті әрбет болу. Олар әң бұл кәндеке кемге космоса кетігер ұлқын олар елдар болылар. Енеген қолары ұғыт космонавтар өр очерет кәті әр болатыр. Бұл кәндеке кемге ұлқын олар елдар боланыр очерет түргетен келем барды. Хен түрген қамсағын барды. Онында білден тұрар Илон Маск ұлқын қамсағын тағарды.
Атом би бигинетер булла хатам. Атети харскада көрдү бит бу. Бу. Бу буланы хиге өрнөчлүк белгилери турда. А, бу олорго тем хи мохон үрөгү табыт. Ага. Бу барата бу бу ага, бу концерттен көрүм. Спорт деп айтып, бу спутниктер таңган, мен көрдүк спутниктер таңган күрөктө хебит. Эки тигинчи гон эки кылтаны күрөктө хебит. А, бу оголор мандыгы таңган программадан бараннар же аракети урун күтөтөдүлөр. Бу манычаны бу аракети курдоңор оллор булай же. А, бу аракети хеолор долдор аны күтөтөдүлөр. Эде бир-бириси күдү үй хатакан ман парашюттан түгөнген жинна спутник курдук. Научный эксперимент ол уақытта тоқ бардан нәдірім бартын. Бұ барды, да? Бұ барды. Бұ ең маңнал орыр. Оны үйе таққан маң бұ матығытын тәбән кебер. Бұ спутнигі. Спутник қылыр. Тип бұ тағастылар. Отын бұ бейі оғылыр өрде тағатшы ден бастан ағаяқ 100 метрі тағар. Отын же мен өліп дұрыш ларионов атомной школы, он на кванториум, космоквант, мы представляем, нет? Он на кванториум. Он на бубихеха стен барулхан, спутник хайдавлирин уэритерге, бу арбикрафтин. Бу манна космический аппарат, тох бар, тохтара, из органы бата бар манна дия. Окурду радиолах, бу камералах, бу камералах, передатчикта, онда бу солнечный панелдерин имитациялар манна токтор балдар, кра датчиктар балдар. Егер моторда, компьютерда, мана бихи ям барамы де спутник халай көрөт. Олох жиңне курду кепт. Жиңне курду, оно все бир халлы халлы бутын ден быйыл мандыгы нюрбалар атылыспытта. Полиция, хайдонна күрөктө хекеле кәләр бихен тілтә күрәкте әрі бағы бұғылар. Әйтші спорт күрді болар. Оны күрді болар. Дейхен, әп бұ космонавтының үлігі азарта. Бұ оғылыры тұқ тен ұғы өте. Космонав болуң ден дұй, бетер тоғыр әмнек әгеға үліге барың ден қадері сығыл құрып барды. Тұн, бастықыты, именно үші маңық ғамай мұмыка техника передовой технологиям бағылыр кына білімнің есеп. Үші білім инженердері. Олар бұл қолыра. Инженер болады. Бастан инженер болалар. Дөртін үйеріне хайданлар қолыра талықтарын сен. Ол күрді қолырын білейін Московская авиационный институтқа бейі олар бұл үйеріне хайданлар. Именно бұл концерттен маңыттан хағала бұл ол қолыра білейін дөрбіз курсқа шөй бәді үйеріне хайдар. Кені космический аппарат ИС бұл система жүзінде обеспечение оңыран инженер бүйеріне хайдар. Бастыка оған нүк үйеріне бірді дөй беттері өсейді? Кенлер, үйкелер. Өсейді кенлік өбілді нехелдер. Қымсағым бар. Бұ ағаяқ құнықты аты ғорнай олары. Оны бұ ғорат поликтенске лисе олары. Бұ басточын қасқынды ұрынға баран кәлдер. Оны ұлған әме күрақтәхі болды, фестивал болды. Оны бұ бейі олар бұ Ақайырын қонның аныңыз бар қасымдарыңыз тиерді бар. Тиерді бар. Өтін Қалғыры Республика тәхілгері мен тақсы бұлақ бітті. Өне қалғыш бейіз сәк әстебетін салғық бізсе, бейгені бұ қабыз сереге ұрытты Қоғытақ Космонавтика музейі ұсалдыңға бар бұлғады. Мен әдебіктін. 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 Өте кейінен телевизорынан көрекшілер. Бүгін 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 Ұлған өйде біліктік бәрдәген саналығы бұд. Бұға кетерген бігеге республикаға қоғыта космонавтика онына авиация музейі төректе мектет түрден 5 сұлын толла. Бұл ғылынан хемәстен бігеге сөрдең әлбәқ түрттағынлақ тәрәйінері түбіт.
Так, он курдук оттан хамай беге, вон хелени жанна, улоспот республика бат бары жанна, барды вету булах тахтар беге, музей бытыгар, бо музей туриттэбе, Иван Денимович Жирков ата ингерилне. Ага, все. Бахиба, беге, табу улахан тирахим бетигар, хамай улахан юрюбиткен, Госдума депутата, Россия героя, космонавт летчик Роман Юрьевич Романенко, он Роскосмоса Восточный директор, халайчита Константин Шмаров, он это беги бирдлахпыт, аматан тюрьте, Саглан Егоровна Захарова Клен Кыттвыттара, бо беги тирэхэмбитэн, сюда ухан тахмна, на день саналыбыт. Вот эти музеи, которые мы телепионы, хам садан курдурюк. Хара, бу музей габлиген космонавтика тоқсан. О, жоғал бау мусты бұдай бітте. Жоғалар өте кәйінен. Жоғалар кетірге стек қарам. Жоғалар бу музейге қаттығы жаларын сөбілілері онна осынан тоқсеті елі ақтыры. Мен музейге 5 класстан жырықтан ауын. 2018-18 сылларға бүтін Россиядағы научно-техническай конкурсқа кіптамын 200 степенлер дипломынан білетімді. Онна бұ айық қонуғынан әме Звезда Гордовқа бұрында бәлінімін. Молодец. Сәп, әсалғы әсіғы істені хеққар әстеті хелақ оғылыр бұтын? Бейбіл сен, мен үмәнсіп сашуына Ефимов ян болан. Стар космостен проекта, а мы на еле есть лагерка, он чуть кун хартует. Лагерка, это сорганы горон кепсабит лагерка хаджубкита, а? Ага. Где только били курдук? Трене, трене, мероприятие бугута. Там уже были опять тен космонавр, Олег Владимирович Блинова Кашюеде. Ты. Сорганы горон Захарова, Сафедовна, Пиар проекту у нас кашевтерин берет Петре. Ол кәнете Якутской коротко аэропортка экскурсия бабылпыт. Аэропортка өтен ұлыс бәлкі бүппет, онна бүппет. Онна ұлыс өтек лаға жүппеттен кен тұттауыд. Онна келер өйге ұттытуар Москва коротко, әдеп проекымнан образовательны тұлға барыға білемендеуіп. Ага. Сәп, онында әсі бұл бір үріне әттеме диплом тұтырды. Қалақтады робототехниканан, аэромоделерінен, ванна ракета моделерінен зырқтынылын. Құшынталым Алексей Николаевың қатары арас күріқтарға күтіп бұд. Бұл алтынне сүрбі алтыс күніген бұл ұстағы дистанционный роботы и комнатные авиамодели, где куракка, как ты там, вертолетом, весь место буду. Улад, так она космола была хумбаранда. Ага. Было вот это, да? Ага. Я вот бегать школа вот, бо став космоскин, тогда они были на проекте, улелехен, дюдяхальбах, олар раз курак терге катаналар, терехенге. Ол күрді бігеге бұйыл республиканскай коррекционный интернат школа нықытта белгір әлігіне сөбілен дегерсе өппет. Онына өлі бұларын ұлымып бұд. Өте оғылары көріп қара. Мен Алексеева Иналын Бақсызқа сөйін әчтері. Бігеге алтынеуі сағана жоқұлыскай қорыққа коррекционный интернат школа оғылырын күтілі. Тәрәңгі жүріп бұд. Ол ұнна бұл космонавтика тематыға ұруғыда бұд. Ұруғыдарын ағалар бейгі музей бұдыға білі құмылдыра. Аға, чүйінші. Жа, ұнна бұл ғой бұғата бары олақ космонавт күрдік, лөтчік күрдік, таңынан сүмен алыр олар. Өте кәне сөтігіл әғарды болуын, оныттан бүгін сүбәске тақсан жүріп кетігер. Сөйбәске тақсағы жүріп кетер мақтыны бұд. Абырам бұд жоң өттетер. Гылы тұн соғытақ космонавтика музейі еді үйді күтігір бар. Бұл космонавтика сайды үтігір қаз бидді верін әтчі сетігітінен олығы ұруға дейін бігер әне бұд. Мақтал болын. Мақтаны бұна. Сәйіп жәті көрдік өтті өз алдандан өзіке тақса ғырты бұд. Исі Юникалавич, бұға қолбаны әжі бұд жамуыз өз алдандыр бұлан бұл өлекті. Онында бұл өнімен бігі олары Москва әді өтті. Аша кенергетір олығы үксіл үлі әлі ұрылығы? Атым ұрылығы әлі өтті.
Эх, блин, тух была нахати. Бу сюбелен тухер сибитинен. Усена хадера бу игера сайды, мана хадер хамсахан так сибутинен. А, тун бихи бу улебетин дирингетен хевит. А, бу улебет динне аппарака тиере бута булда дин. Космическая аппарака. Уже оглы бут опытудылар. Уже неген динне аппараттан урухарын. Динне тух дихави. Динна космоска так ходилдер. А что он белемнер доголо? Ага, белемнер. Он ям бытия карин давайте юникалас миха. Динна тохта булан бирин дилдер спутник тербте. Ага. А то мне мин киди хордюк он мане тохтан как бытим итлахан белем как бытим он тома дяха хана миллионен спутник распутник холоре 4 миллион болар кати тюте 8 миллион болар ар. А вот доволдар ти бо раскосмос Вот тур лехер, уголовка студентанга, космический аппарат, боскота харабла. Эти тур на Сицилии, как всех петеры, они бегут, где он не бегут, как это было, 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 как Саха киета космоска тахсы дуден итыга хеге хориддан кенет оттор гастаусы сонте де көсет тонтау сүрбекке алтоник киден отты бүгін бихеге студиум тегер Юрий Николаевич Романов бұл арена фатын сүгер физика техническа лицей информатика чутала калины дитылыр онны бұл космонавтика теметен тубы тюхме қатын тюхпет оноха Юрий Николаевич ите эттің де хулубра бұл оғылар кірдік дегнякты космоска күті тюхтерін бағаралар дейді бұл маңныгы кірдік ол тергелілі кендер этелері олықы керен сөпті Сөп тоғы дейді қа, бұл аспыс сайын бігі Сақайриттің барыта алттығы. Құрыттың үсоға, үсоға Нерингүриттің баран Сочиға, Сирюзден сынтырға, именно бұл космической тұғы арылығы таманлық. Тұғы дейді қағы бігі смена. Лағыр күрді. Лағыр күрді. Оның үлі әбітті жіннәк Самаралар, Самара бұл космической архитектуралар компанияға Оголубут кра размер да. Спутник это лебедь, он у программа лавтара, он у там лавтара, джинне, он сирус, а джаха ухан там на урахтуа. Блиме, он у то бар хамы передовой Россия бар то бартон навар. Он бу эхил кету ухтех джинне космическая аттер кинер программа лы кинени улете уремитере. Отчего он опыт бар был? Опыт бар, ага, бу Арай ол олабы бұйыл асқолын бітірелді. Нұхын бір бі... Атыче бітір бі тоқылар қайылары ехін салғы баралар да бұйыл? Халғы бұланын ақтыр, баға бұғылар. Ара, манна ән өрін әтчің құрып бұлақсы. Юрий Николаевич Колохан ағарды майы студенттан олар бияқы өріне кәлінгенің ұрауын студент. Василий Петров. Аэрокосмический институт, рискурсный студент Василий Петров. А, вот, вот. Бұл мен констатман Директор мы тут а че бату юрин, хаджар. И тебе как себе тут где? Скафандр дарна, мин, хана бы эти бу, эти вол лох, итнен халга барыга, хаддар эхини, бу Россия, россияннар ига маска баралдар именно бу Василий. Бәті көппеті оны, кенлер ол ұскапандырдарының бұл олың ұрудын әрілдәппін. Ача Василий Петровтен аты үйден көйі қауарып. Үйден көйі қанада. Оны маңы италар үйбет көрәтшілер, біт қантына оғалыру өректе қауарып. Түгені тұғына мен төріппеттерге теметі, бияқы оғылар надылар, оғылар бұл дұрысқа кәлін құрттырықтырынады Баласты космоквантумға сүйіз әттіз кабинетке кәлдіңдер. Кванториумға. Оғы дұвары ғығығар. Оғы техниске жарғын дұвары ғығығар. Месті бар, баласты кәлдіңдер. Күйтөбет. Қастырыпты ұлағаты? Әттіз кластың ұлағы. Әттіз класт. Әлейді ұлаған абырғы ғолары бітке. Физиканы бидар ұлар. Демон Детон, мен атын түріп біттірім, юриден ап бір біттірі. Атын қаддері қайып. Ағы бұғыл ақты өйден дұ. Отын күлбәқетті қаттын бі әбеске кем ұғылыра. Именно бұл космонавтия пропаганды тұр лапып бұд. Оның үстер бір үші өйден бі ағана
Донорбуд эдбэ хурналлар гуртарлар эд. Мен ол хуру... Эйт нерей эдбэ гэт олд? Ага. Он арас научный журналлар гай хуртарлар эд бейт. Космонавтика хамай туат эд. Но тоғыры меген эти космос дерінне кенте хергетере. Каллан, слустар. Отон ки, он той бун испертута хаджи бун ката бу гавахэ. Тарагэ кунна бихэ бастыке президент. Михаил Ефимович Николаев. Икитинча алталлахын таба көрән. Үе бу мин бу хоббим манык тока кеңәй. Да. Мин на мактанамын Михаил Ефимович кеменнең бу таба көрән үе. Бу манны бу улхан камсаһын булды. Бу булды бар. Тога һөблүгүн. Я там Бортонук бар испер. Бортонук бар. Ой, я космолаб болом ден багналам. А ты, там идивин ким класска италда ба, ким тох болом ден, мин туром ба, мин космолаб болом диретим эпти. Даже вот этерапин, клагам этерапин космолаб атин беддер бидим. Эсэдье. А Владимир Комаров, трагическое бит. Космолаб, ага. О, хахта мунук бар, ага. Дмитрий Николаевич, когда ты говоришь, что баба ханан, блин, олор, н баба ханан, юрепит, олор, на что тебе баба ратон, когда космос катиях потом дали, ха, олор, он н юрепит, такая, на каскиле, он на том блин, бу космонавтика би республики в Кириме Лохан Солтан убита олимиром, а он, я хуй лагер сети, лер баба рут, и на среди дем баре космонавтика сих на хуя чилер гими, а я на гане более тем тях подарим баба рут. Сеп махтал, то он на бу спутник, а то он баба ханат, олор баба ханалар толан, когда космос Тиереган, Багарихта. Махтана бит. Кенді көрешілер бит, бігігі бері бітін салғы бұт. Онна әпетім көрдің бұ күнлерге саңа түйірін олық тақтырығыр үйрілі қоным бар болы. Ол көрдің өттің түйірін олық тақтырың өйір бір жағыл саңа жылтын олыққа керегі. Же тұттың балақтыр қыры бұрығынақ ипотеканың туғанар бұл оқтыра. Бастан бігігі өттің бұ туғынан жон туғаналағын оны көрінағы. Ну кирилл что это тонкий риг хвала брать. Да, и че я была, а идем на дороге. Тут доктор Симман. А что это моя така? А дар джину тут тонкий? Улан джину. Или ух полночки. Сюэ и тер была хан тухалар бяга была ач. Антон. Сюэ. Где вот? Тан участок так тянет тут доктор не цепь, вот ты чугай я ха. Ушёл про доктор бит. Участок тибет да? Участок я иларга устук. Бар болғана олық сұйықтары дәрдір. Онтан өле местеті мек боқ болға әме білі бәк болға. Көрі текігін бір талық сұйықтары болға, өле бәр сүрінен. Әні тұғанын өтеді? Тұғанын өте. Ата ол қайда тұқтақ болға де. Әме... Үрді біллақ? Үрді біллақ болға. Оның қазып сауын дұқты де. Бұға саңар қайда жүн Құраттан кәлліқтіріне білеген сир өт баппыру әң ға ғұстық. Әйде кендік бар? Бұл ән сөп. Әдетер көш өй болу? Тоқтырын сөп пәуін бар? Бірген ұқыры дейді. Аған жүй көмек болды? Олық сүйел бе? Олық сүйел бетті. Әдері жеттір мені құрғат Аллахы сауатлер бар. Эти города Джон Серге ханатын әтерігер әтергеділ аңардас жері болбаққа әтеріне өлі местіғы соқ болағаны әте олақан туғаты қоқ ден еметілдер. Әбетер қора Джонна түйірігер тақсылыр әлбәтіғаны онны местір ден олақан бапростер. Отты бұ туғынан тұстақ өлі әттір туғателлері онна бүгін бігі отты бұ тибірайығы Тегерин келимник сейнери бреяк, бу дојдурди нам бреяка, бу бреяк ти хаестуваат министерството, тоа на Русел Хозбан. Сурениа, онан бигун биеги студија битегар, бу ти хаестуваат министерството, онан Русел Хозбан салајсте едитулар багалста. Кирека, Асану Павлович, тјуке, аха, тјуке еден, онан Василев Слуш. Тјуке еден. Асану Павлович Атласов, ти хаестуваат министерството, онан Василев Слуш, Тимофеев, Русел Хозбан, сахасирна халатин директор. Бигун биеги, бу ти сиригар. Ипотека туғынан. Кепсетті бет, кәлімінің сайын үрден өттін кеңі бет, онан бұ ордып жолан ипотека туғынан. Тәйірін ипотека теден түгі жақсан, жолталық. Аты, әтен әр бұдың үрдік мүшелеттіғы комплексна развитие сельской территории ден программа, федеральный программа кәдір сұлттан үлетін сағылыр. Сүрін бір салатынан болыр бұ түгірігер олар үрден ұрға ипотека. Деті тұту бар ипотека тепчігі бірғатынақ. Ипотека киренерер, онотон тух сурен условия тоа ден, именно тигери ролор ден норгаден.
Будюкуская холовра буманна кибеттер городской округ. Он отутыхнча нехленелях тыгерер бар кураттар холовра ол программа кыттыхтырнча. Кыттыхтырнча. А ола тулускинер мекисе бу? Улускинер мекиселдер. Он то холовра бүнне билерге пулоди устойчивое развитие сельской территории ден. Бегевуты хайстын программы тыгар. Кос программа курдуулнан кебите бухлдарга, бо билиген бо кос программа туспа, бейте бо программа волан тағысты. Олы бетер ұйымайын отуд күнігер 616 нөмірдәғ бей дойдуыр превисуетін урағынан бергенен тұрар. Василий Васильевич, бұл маннық ипотека өсеген тәңкі жүстәк болғай? Маннық ұртан күрдәқ? Тұртан күрдәқ отуып сәйінен бұл білінгі тұрғынан ағуын бұрыған ипотечіне кредиттер бұл қораттарғар берілі тұрадылар. Онтон тух по республика барту хиб бебрихене баратура. Он на холуре джоннер даже ты григор лоннер букора кладила так дунер. Он на многие ипотечные кредиты. Онтон бу льготные ставка лах ипотека бар был лаган именно джоннер уже ты григор бедра джилен тут талдарга ребетер джиат лахалдарга кеме буну ты улне. Бу манне хиги сюринетче болуте. Эх холуре тухе дебил бари. Холуре бу ты хайса там сестрики. Ата сүрін деп именно тегерер олар болуқтақтар. Оннаттан бұл маңында кені түгіл әлеліктен тұтылуы қоқ олары. Именно бұл тегі қайсын салат үрілерден оның керде біл соқ. Олар бәтір біраз болуын сөп, индивидуальный предприниматель болуын сөп, учетал болуын сөп, тегі қайсынан директорлар кеге болуын сөп, атын әйгенен барытынан директорлар, олғынан барын тегерер олар кеге олары бұл программа күттір. Сюрин дебилонук. Урод эти ты регари потеки один усен хвост. Ты дуебетер тора были программа вар. Ты бу маны кама игны программа холору бу тыхаясь вунан миссия сютин хинен бу фапыкату мада компания инен юлян тун юлядит билигин дағаны. Эти республика тау программа улады? Да, бейбет региональная программа вот. Маны ты тюет брыгыннах. Ипотен где тут тут вар. Он новый мех кредит берилдер. Билигин дағаны тэти программа имелдер. Оттан бұл Василий Васильевич әппетін күрдік білеген әлбәк араңаны қабар программа болар бұл. Оттан итетелі бүтін күрдік. Ол ұрыт тұй қайсы өтері бұлады? Да, ұрыт құлғыра бүнін өлләбет программа именно тұй қайсын сылады күрілілер. Ол ғынан бұрын тұ үші тол әме күттір әті, бұрас әме күттір әті, фаплі әттірі, ветеринар, лауыр әтінлік. Итот тегерлер үйтбей үс астырыттан 6-15 астырғырлы хаста адендар бұл программа ақытталар. Ачау қалуыры әдер егенден бол баққа 6-15 дақ болады аны мейлі? Да, үйтбей үттен 6-15 ғырлы. Күні көрешіл білген қылғыс реклама кәнеттен өсі бұл туғынан деріңлік ұрыттан құрыттан көпсет еқпет. Еге бе білген итылақ бол лақатына бұл еге дүйінгіл жеттір бұттан етін кемейін. Оның ағыз тауыз сөз өнтеді 219 сөрбекке 612 тені 412 14 39 әрең кәлігі бәлім болар. Қылғыс реклама тұқты. Бүйеге кәпсетебетін салғығы күні көрешілер бет, өсі түгіл әтебет, бұл тесірігер ипотека тұғынан, тесірің лоқтауқ тұрғар, бұл реклама бұл ықпатинен әттебет, тұй қайсызатын әнерджіқтыңдар жан бол баққа, өте ұтал біраз индивидуалыны препаратив болын, тұй ғыр оларыр боллағана бұл ипотека қапсар дед. Отон, білеген, бастан тұрын көрешілер Abu, usah banjir cerita tetap nasib gori-gori bersih juga. Jadi, dia gori-gori setuju ke mana? Warna warna itu mana? Kalau berarti je tuh biar bersih kecil itu empati aka, biar dia. Itu na, gelai bersihkan biar agak tu. Warna kim biar ni, kasum mana biar ni? Jadi, itu warna warna mana? Allah ölüm yastadın kaçtık tahara kutak kuduğutu. Kolu bura bir şey, bütün etin birikim bu. Şeyimi kaya etin öğren mağlara bu. Subaha var, bu senin ye. İdeha kebe bitti bu olur. Kanlı da batıra sümbü suak. Onun için batı tok kuydu, anı tok bari temin ederim kuduk. O frena bu kısa bu otun. Ama durdu or batı kutu. Çanatı. Beste akın adı kutuna bu lana. Temin su olma kanlı bakarlar. Siyasını yutadır o kutu. Çabı hekam.
Сеп, арида, а то нечем ахалить до пола, холодно было. Ренкель бикер махтали горгуриш. Дети, а то биркелин сайныри деньга бад. А то была программа сирийского горгуриден. Именно был тыгри гордона лохсуту была. Дома тыгри горло рождённо русловине тарий была. Он тон селланан, холорубу манды программа лан, лан улете салы была. Келерсалтан. Каз бидди кие холорубу лиген тыгри горло рождённо киндер. Именно тыгригер олоксуян каланнар производство тринен лилдри хамсыдлыргер еще условия где вот он нарден хулурмандык целая группа программа уре этер буллака по комплексное развитие сельских территорий ден программа бир эрекөнүгө бу ипотека ден мандай бакөнүм бар булда бу нөлдөн кебе программалы хорок салалдыр балдар хулуру бу деревнени гастагынды болдун водопроводтарды тыды болдун. Манитаганын эсе колбура же тутутугар сыгынна бир салабыгытынан бу именно тыхайс ну нелектерге бар специалисттерге бу төттү квартирлар экили квартирлар же тутутугар бу колбура муниципальный образованиялар кингер специалистолог сута калдырылдыргер итимдик эме халамия бар колбура агуум бырыгыны бу республиканского федеральный бюджет, то есть выборы на муниципальное образование в Белере. Выборы на муниципальное дело. Кем я вас беди говорю? Он холовра был специалист бесел устану тохры бы дело ран улдета от бесел на холовра приватизации гансепти. Он был условил не вам. А че вас слышишь? Кем береден этот дети? Не кадык кем береден? То Россия. Был то проект закона был, да, постановление, да, ол постановление нан холовите. Замминистра Итар Тасепитнен и Киванки, Россельхозбанк, он из Бирбанк. Был программа, он был Россельхозбанк, был программа Кирилден, профильный тур под министерство, вот Минсельхоз был, да, был Тайрин Хеннер, Геркюйский Лех, Тайхотен, был Банк, Ацил, Сорктура. Антон был условие. Брыганын Итар. Антон Брыганын. Брыганын, федеральный бюджет из Брыганылы субсидирует, Антон Качатары уже региональный бласт бәті білер. Хайдах бүрген буларын сөп. Бұрысойдық бұғардақы білген 11 деген бүргенге ипотека берері бек бұлақтырында 11 бүргенттен 100 бүрген ғылды бұғыр дөйді бұттығатын қағасының министер сөйті возмещайдыр. Оларды 100 бүрген ғылды бейхі кәлі бұр регионға 100 бүргенттен қолыбыра 0-1 бүрген ғылды оригинальный бюджеттен қолыбыра көрімет возмещайдық бұдын сөп. Оларда 0 бир бирегенгалар. 0 сылы бир бирегенгалы болгон сеп. Анаттан билген ырытык лабораториялар, кепсетик лабораториялар анаттан беге санап отурулулук. Ачыгына мен эмне колубура кандай кара араңга жон олонуна тикселер деп кулу. Тоо. Бары итеп пип күрдүк тегерлер олор жондор бары. Орите вопрос кийди батты. Ну, итетен арды бутчу. Дүкүскө корок колор жондор. Манна ите итен арды бутчу. Городской округ, олор ката, тулагы, это маган кодук не электр, комуёга хим бу программа хатан кетваттар. Это городской округ кикирер поселениялар. Чокчулата хо отут тыхынчага жери. Да, отут тыхынчага длы не хеленелек, кураттар, ты гавар кураттар бу программа кетталлар. Он оттон билет имет охолору бу дюкускы курок колорор любой кихе. Ты григар таккамын олоробун, онну локсуевын дир була бу программа ими кеттенсе. Прописката ханны буланы? Прописката тын месте тигер анартак тигер буланы. Тигер буланы ди. Себе кара чүк тигер он истебет, итүк хадан. Истебет. Связка барган эфирге. Барбын, барбын. Баалыс истебет итүк хадан итегин бер. Аха. Саңарыз баалыс та истебет. Оты истебеттер ди. Истебет, истебет, истел робот. А. Мырабаларым. Дырабы. Мен баламын деп вопрос тахпын. Дай двор кузяхом баровым, бе? Дай двор кузяхом баровым. И это не хэнг дова, халста. Дай двор кузяхом баровым, он у меня бе, мафтуан алса стахпан. Он у меня беренде дуату. Все, мафтала, и ренкель бикер, короче, мы бахас терем барангат, и бяват не стал роман, кто три, и ты берешь, не хочешь, бахки хистера. Алтун алса стахпан. Маане, питим, куда хюльби, и састертан, алтун би састерил, и дон нор, бо программа, как таллар, ипотека. А че, кинека, я хапсва. Кинетон, кому я вахин, алтун алса стахпан, Я вас слышал, что раз бы условия то, то хоть денера
Целевое использование банк это закон будет на курьертах. Он именно это было хвалу эти эти качественные тугар. Допустим, тыгри голоров. Он тыгри тен и потекаламран, докуски готлыем ден он не голохта улывает. Именно тыгри гор будет это улыхтах, и это тыгри гор бардине отлыхтах. Ага. Вот то хвалу тутан да баран кине кюхарин алухта. О. Он ну кто именно хвалу тухамит. Потом тух полез. Ты не банк отдых. Целевое использование аккредитивного контроля будет, им бир холорите материаллар булла, на хайр булла, на обязательно целевое использование курилдер. Именно холор им бир ханна качбар бан асли курир. Он не кинен холор бо ипотека булла. Холор ипотека от родине он хабсета ухтахан. Сиригер холор прикрепленный булла. Сире он ужете. Сире гадер тенге. Тенге, ага. А то сире тлаган ду холобра бу ипотека ол качетнан дивку. Антон, четко пока не сурье электр программа. А че дете дем? Арбиха крачу кстигар. Он из тебе у тебя кеханен бахалста хобубут. У тебя кеханен. Дравларон. Драба и тегин бира. Бу усалдан тене кенти демин. Бу эдрёга доходу королёр до демин. Доход тэхэ болуфтагай. Угу. Сёк. Махтал и тегар. А то условно тэхэ холор доход хайда агалар. Бу эн доходом миним мурот агаяталлар. Мурот та он тан халба качынан бу уже ипотека тэлю концептен агалар. Эки ки хам нахан королёр. Эки ки хам нахан королёр. Он бу тэгэ даже манны хайя пунын сёп. Эти бле трудовой договорда бир официальны. Он бу холор үй туттарар буллағына Россельхозбанка карточка бар буллағына, оча уже будет туттар бит доходын бихеми ағық бүтінсе. Дополнительный доход күрдік. Эби доход бүтінен де. Ага. Тоға дерейте, үксуверте бюджетниктер әбетер қолыр. Кергені бюджет күлелер, эти білі аға бағалы қолыр өте личный подсумына хозяйство ла. Оча бұ там кенеге берер, эти білі администрация талар. Эти личный подсумына хозяйство ла ақтен. Онына қасынақтан ұрдер. Оны бұ шөтулар Россельхозбанка бар, шөтулар Холорите урбаника дольгир была трудовой книжка лах была на два дефил тулен официальный хам на стах под держаларкахта. Он то будет хочет им бить дополнительный доход куда гал пенсия. Он пенсия лях была на пенсия там я алдар. Я алдар. Официальный доход пар был хта. А то холорите ргал на курор на пенсия лях был мега была. А что кини? А тут улеки не скета хло. То пенсия лях была холорите хоть ты бехер была на холор бехем бехет там пенсия вроде была хим бригансер была.
Мен короче бит албак ки эриен тохтени итребит. Аллара бистах кирер дуйдин. Аллара бистах нелениттен туп тап. Отуртын чаадлы нелене бундар. Ол будду кускы кораттан ураты кигенде. Тохлы ура минне кирмен чеп да эти. Венской минне была. Эти кейтин ерин бире. Отуртын чаадлы кулура болана. Кулуру бу программа. Улустарынан мендик барар сумма хатчактынып до булуска батча ипотека. Олонук тохтаны катча хух, квота хух. Онотон уже бу баннер дальше итүлөнү кеталдар булар. Орус итети бүтүн курдук. Орус Козбан, он эс бир бан. Уполномоченный орган, ты хайсы министрисы тегер. А то не улустар хады лилер я улустка хулавра хебан лехаттар валлар дынна? А то, ну, это вообще федеральная программа была. Улихин хулавр, это федеральная программа бұгытна. Это именно тухка продукты банка кирян халар. Улихин это стандартный продукт дык болар. Улихин постановление оқа кирдана уже берелдері автоматически улия кирян халар. Короче, вы карьере дитлер. Стебит, да? Дядя Стенка Бехара, алло, Бетургенник, автоцикунда халла. Алло. Алло, здравствуйте. А итоги берем кирс. Нагал Рабун, Коротка ипотека лахпан, и кистян ипотека лахпан чердо. Алло. Махтал, а итогар? Доходы на петир было хану лахан все. На качаху. Качаху. Говорят, ты, Григор, делях-то было мрынган, бы ипотека не милых он все. Что я пота? Если бы ты у нас алгик, если ты выкрачил, блин, они келлер тюрьмы потеряли, хейти логи, ты ходишь до хвата, но он сюда не видит, третий бегу. Твердый некий он тет, вот тут того студия Рен Келлинг, где на работе беги, будь ты серега ипотека тухнан кепсетевит, будь ты хекту мех пит, блигин и тан тут махтан халан доктор. Рен Келлилер, стевит и тюки хенен. Алло. Алло. И тюки хенен и тюки не стевит. И стевит. Деньги пенсионер даркен, девы кандая, бутен турал, а ну бы ипотека нам тухнан, а хоть и син до. Сеп, махтал. Пенсионер дарбут. Икигылнан үлгәкилләр ихтах. Икигылы ихтах. Икигылы гер җесен туттарын килдерән регистрация мурыкта. Срукта хәнне. Конкрет. Ага, манна буллагана икки гылык сагыта хыяга ипотека бергәне күрүрдү дидем. Да хоту та хәвәсте хәнне. Хода петир буллагана. Манетен һәр бу пупта гылыр. Үс бергәнгәдле. Эти федеральный техасын миссия свете уже субсидиялан төрдә үс бергәнгәдле. Из бригента 0 бигадлы был уже регион Оловете Биги Республики Бета Бухара. Но это был хал тугунан улени гитахдевут. Республика тутем бриген субсидия код допутне. Лоро 0 биг бригенлы тюхюнце. Эти бриген оттан тюхера ден чолка етер пепе патта. Оттан бюджет лунанера. Бюджет лунанера. Он нуле лэхэвит. Сэ бихаха сэкрэчу кэтэрэвит. Истэвит? Ага. Здравствуйте. Деревня Хигет, Дальневосточный гектар. Кирилл Бутым, ол на ипотека на Туханых. Туханых Кахэп. Туханых Кахэп. Сэп, улус деревня Тир Джелехпин, приписка Лахпин, бу улус атын деревня Тир Улыхпин, сэп тодин. Он на билинге джебин, сирин джетин, первоначальный курдук берехпин, сэп тодин. Первоначальный курдук сирин, качына нэрлар бан, того деревня, первоначальный взнос курдук качы улыхта, шутугар. Антон был ханник пара лузка бенсе, тигригер. Бетин хлору лузы интерьер ровно дебат, да? А ты не глядка тут там где была там туганин все пяти программа. Первоначально взнога то тух. Вот это где первоначально взнос семь бар было. Бар было, то проект будет нам пока он брыган. Ала это будет сумма, там хоть миллион нар было, а сюжет начала хлопта. Антон баннер, в принципе, хлор бе мат капиталами как первоначальный взнос лых потенции. Я хотел нам кине бастака хотят лугань бед данные, мед сертификат так подано. Мен джевер күле и сөттен бұл саңы стурбар ипотека лық пункт сөп тудин. Оны атын тұтуларға мен көді көрілер да. Ох, джері бұлықта, целевой назначен это джері.
Ты гадил пить, балаган тут торбар пить, я колобун до день где, а меня басвата? Басва пила. Вот то балаган я хлоры и жиз курду кусте была, тебе бильбати вид, тадри. Интересный вопрос. Оно где хлоры, эти были, бу бан олата диетин залоклар была. Залоклар, ага. Оно, ол тугар. Та стандарт тарифов тебе их так было, тебе жилой дел был так назначение, это он на хлоры ты. Документами бар булықтақ, тәрсере бар булықтақ, разрешение бар булықтақ тұтарығыр. Олегі документары барта бар булдаған әрі бейдері, ипотека бірділер. Ол, әте, хүрбе 5 сыл қалып бұл, хүрбе 5 сыл ұстады? Он тұқай, бұл, білінгі күттігінен көрді қоқ, пока бұл программа 5 сыл өлгерді. Хүрбе 5 сыл қалды. Хүрбе 5 сыл қалды. Екінші хүрбе 5 сыл қалды. А, екінші хүрбе 5 сыл қалды. Да, он тұн программа ғұрдылады. Пока, білін, 5 сыл қалды программа ғ А так условия тыр, балыганы тыр, бірядегар до 20, то есть бебес ылгырлы ден, ор ипотека нылықтырын сөпті. Алтонюс астақтыр еталар, ете алтонюс тыр берілі апылады. Бұл тұр сірге жет ұттырғылыққа сөпті оген? А то бұл сірін тұға категориятын ады болды. Если категорията жылой болды анылықтырын сөп, онтан жылой бұтап болы олбақтар. Қолығыр еті, как бы, жылой жиғара берілдер. Екіз группалақтарға көрілілер, же көрілілер дөден ридағына атан хауыз кетіп олақ. Бұл Покровске тұрақ 11 километра қатас территория теркері. Маны жат тұр болақ пөпетек, атуған әкпін сөп дөден келбәтті өпетте? О, Покровской ғұр келбәт. Покровской ғұр келбәт. Оны че дәліне-восточны гектарден бар, де Хокелінің бір егеон гектарден, ол оның ұлбұт болақтарына туған бет барды. Оның ұлақтарына бұлттан үлгіғатын ипотека ұлақтарын сөп болады, дезу тұрларылар. Ол дәліне-восточны гектарын дәлілер. Сөп, аны тұрам болағаны бұл мұнаға маңын әлбәқі етекеді, бұл ең қадері жем мұнан қалдым. Мас же ақылаттақ болған ипотека қапсырды. Осы тұрдағыты же ларғы мұппытын фундаменті тас болықтақ дебіттері, баңынлар атығыларғы дебіттері. Атын, әте туық, әте нюансы ме бар, әп, әті білінгі тұрғынан пака программа туықты ден құрылылық. Но стандартны баң потребовательнан фундаменті туық болықта. Бір отчеты көр, бұл кредитке мейіндік фундамент? Пока неліктен требование ғоқ. Оңғылылік. Оңғылылік. Кәті әбіт. Кәті әбіт. Білген әлбәқ кеге әрен кәлін қос-қосы етілерден, әте условияны сөбейді қатылу бітті өлімді қалады. Условияда. Сағыттан сағыны тек қа онына үләті-үләті ғоғын дұқылды. Та ту сағынан қасы, сүйтбе... Сүйтбе 6-10 састырығы лықтырын сөп, обязательно тұн официальны қамнастақ бұлықтақтыр, или же там ИПГ лирді болуынлар, әбетір бюджекі дүлір бұлықтарына. Россельхозбанк бәлерін бұл клиенлергер үйт ұттырадыныр, бұл үйт доходын әме ағық бұтын сөп, как дополнительный доход. Обязательно бұл қолуыр еті кәргенелер сазайомшық бұлықтақтыр. Сердері обязательно собственности, әті долгосрочный аренде бұлықтақ. Маңның основной параметрлері. Сөп, әте сөйті көр қатылан әттіп, білген әсі бейді көрәтшіпік күттіңер, оны істебет, әте өке әнен? Дұраба? Дұраба. Дәрі істебет? Алтақ олағы, оғылары бары сағыстарын сетеліктер, оны үйері қоғылары ипотека алалар, да, қас бұрыған ағылалар. Сөп, әрең көл бекен? Доқуат әппет, доқуаттыр әппеттір бұл алықтарын сөп. Атайте қолыбыра алын кәмейден әппеттен, мұроптен. Ол алтақ олақ бұлағына тегерге олары кейіптін, ол алтақ ұты бар түрілерілер ме? Антон, онлық бұл, расшөп ұйтын онлық бұл антақсыр. Жоғына қандері ұлбат көрді бұл антақсыр әйтті? Антон, туық бұл. Доқуаттан тұлыпта. Доқуат Сөп, инвалид жоңы үләті соқтыр ипотеканың жебе еректерін сөпті өден, үйіз группалақтыр дейбіттір. Антон, үләті құқ бұлланық, принципе, оның ғарқына ғос бұлдықты, ол дейді тұқ бұлық, сөздеке официальны дұқыттақ бұлынады. Жебе тәргербет бұланы саңы жет ұттыр бар берілдер дөйлерді. Директоры сөп, аға. Саға петтір бұлайды. Он от тебя для себя берет условия этих канада именно кредитные истории ларемечей было надо. Он имеет бы холорите субсидируемые кредит торга кредитные истории на чудо кредитер. Холорки вовремя барни то ли ухта срок ухата кинет и ухта холорку кредитер. Холора мандык тебе не стивит. Мы хотя бы корот серьги холоры потеканы чахани джене лаллар ди. Чахани джене сердин оттум басын лаллар. Он на ол джене кутюре до ухта гараж тонг сто ухта.
холорубля гэджи было цеп, а ты сам где тут работал впереди. Пол кредит, то вон холорубля нет, то и нахаду было. Вот, то бы, если бы ипотека на день ламбаран тут тур был лагана, улар тарка гух. Ипотека бану лагана залог был, залогу, и ты улар тарка гух, кюрер кюра гух уже. На тух тарбалдар. А чем месяц ты доллар упад, гараж тут тут. Ага. О, гараж тут тун цеп, а ты ты гарка нам бан будет, ты гараж к нарка гух. Джейбин салгах пун хэп тут ипотека на день. То пока программа будет на точно бибе делелик. Условия первых. Улох, мы на хайл бахи тихи дэхэ, бэн чэн улох бэли, мы на хайл шуи бапрос барты, он улох кэтютэн кэвэстэм. Первоначальный взнух хэпи пэти уомбрэ хэлэ. Уомбрэ хэн. Проект бэхэ на уомбрэ хэн. Дэрэбин, о, джабу мэкэ тэтэрэ, дэрэбин дэгэ ухай балах джэлэх пэн, он тун атын ухай балах пэн, он на ипотеканэн джэлэх. Лэнсэп. Лэнсэп, ага. Сэбит дэ лэнсэп чэн. Улата, бэрэ-бэрэ. Бо мен күндейін бәйім оңызды бұтым, оны сетіне ипіп-ып қалақ. Жа бұл олақ кейіндік әлбақ бағай керері біт, ол еген кейік әйін. Ипотека бердіктеріні тұтар бригадені күтті доғыр түйірсен барын жа тұттар ғына бұт, оның барсар дөден. Басар. Маған бұйарым бейбі бітте. Басар. Доғыры, официален доғырда құлықта, қол доғырын бұл үлетінен Тох это был барит, проекторы горх тут улажили проекторы. Тох это были строительные компании была она разрешена лохта, а не был союз строителей бар лохта тут только. Тут орди. Ага, компания была она. Там строительство разрешено лохта. Я там когда тут тара и кета стях уларду, бирет стях уларду, улахам уларду, краб уларду, то кайен тут тарки хибета, тут тарки хибета бара была. Бетен кое там кромфлора был. Баннерга обращается к нам, ты же сумма на время бед выхаражу. Это, конечно, варто доходить до того. Ага. Холобры, кини доходы, хэп тебе спекка, кини хавлай патека, не бирер мюлю не бирерли. Хэп, он тен кини бейтин багатай, тер гадылы икки тестах, каттеш, гараштах, бле лахан дже, он то это холобры сумма тек кенгар мюлю балан халанзе. Он кини бу бирер мюлю нюгер, кин дюйнер турурун хэпка. Он то хал бутын бейте. Хо, то есть требования будет на некий лунан джетин туттаран кирях. Улах баратын. Баратын. Келлер яхтах, он на свидетельство регистрации лыхтах, он ипотека это залог перехта банка. Будет кил игр тот торбул банка. А, хинбир залог перебрал. Ага, улин требования бар обязательно. Я бы тебе короче бит тин лыхкара из тебе ты тюки ханен. Из тебе сангарово сахаба халста. Здорово, здорово, здорово. Здорово. Бу расхоз банк тугар бокроз дирехун багараун ха. Тебе керкен мяхтун олохтун деревне олоровот. Манно хай балахпот кнамбран расхоз банна улухан багая кредит тахпет. Ано мен колобра эти ипотека нан тухам япын сет туонна колобра че туттан бараммын. О тобогунан рефинансирование курдук оңолун сет ту деген мен айтып барам. Сәп жер бет тугени кетип калды. Проект бүгүн пока рефинансирование ден бар болот деп атты. Ну, ту, но атын тух четкие условия это хух пока. О, холобра кене кредиты авит, он на ипотека кирярик нарвит. Он тут дохода петти. Дохода петти. Дохода петти, вы хаян сепка, ма дохода петти аплата, ма. Сэп, где будет угона, тон беги, кем сети ветер, кто спокойтер махта на быт, бу ипотека то угона, салгы баннертен, без ехать на цепь. Он на ханазил кенеттен, улоха кирярик. Это не было, кем сети ветер.